Mačči d aksum uḥelluf ass-agi. D aksum uɛudiw. Awa d asdegdeg, ah. Neɣ d aksum uɛudiw, ay atmaten. Ḥeqq Rebbi, d afelleq. Neɣ netta yesmellel-iyi bezzaf. Anect akka yeččur aḍebsi. Uk. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul, azul akk wid i ɣ-iḥemmlen. Azul fell-awen irkelli. Teẓram akk nehder-d ciṭuḥ ɣef les grèves ara yilin akk di lycéewat neɣ di les universités. Adabu amesbaṭli, d acu ara yexdem? Iruḥ iɣawel, iẓuẓa-d les vacances. C'est comme si les vacances, atnad warrac-nneɣ ma ffɣen les vacances, wa ad iruḥ ar l'Australie, wa ad iruḥ ar Brésil, wa ad iruḥ ar Marikan. C'est comme si ad ruḥen akk en colonie, arrac-nneɣ akk ad ruḥen msakit, ad zhun, ad ffɣen, ad ḍsen, ad ferḥen. C'est comme si les vacances, normalement, awal-agi les vacances, en Algérie, normalement, ur yettexiste ara akk. Ad kksen akk awal-agi les vacances. Ini-d, ad ruḥen ar lmizirya, ad ruḥen ar lḥif, ad ruḥen ar ukuffer, ad ruḥen ar l'angoisse, ad ruḥen ar stress. Wagi sliɣ-ak-in. Ma d tagi les vacances-agi, i warrac n tmurt taqbaylit, ça n'existe pas. Ça n'existe ara, awal-agi les vacances i tmurt taqbaylit, ur existin ara. Meɛna wehmeɣ, d acu-ten, acu les vacances, d acu mi teqqarem les vacances? Aha, wah, ad yeqqim ad yeṭṭes deg uxxam. Ahan yeṭṭes. Imi yelluẓ après, ulac acu ara yečč. Ad iruḥ ad yexdem saisonnier. Akka xeddmen akk dagi les vacances, ttruḥun saisonnier, wa yettruḥu ixeddem cṭaḥ n tfellaḥt, wa yettruḥu, ur ẓriɣ ara nekkini, deg unebdu ttruḥun ttekksen tiẓurin, ha? Ulac. Ah, ruḥen akk ar Fransa, ruḥen akk ar la Suède, msakit. Les pauvres malheureux d'Algérie. Les pauvres malheureux. Ad ruḥen en vacances. Il a avancé les vacances. C'est comme si ata yettxelliṣ-asen. Ila ɛemri ddunit i sliɣ l'Algérie txelleṣ les vacances i warraw-is. Nutni wi, a nutni ttxelliṣen i yiman-nsen les vacances. D imelyaren i ttawin ar Fransa, ar la Suède, ar la Suisse, ar l'Espagne. D imelyaren i ttkuḥḥun i yiman-nsen, i iɛebbaḍ-nsen, pour satisfaire leurs besoins aussi. Ha? Aḥna ad kksen lxiq. Alors que jamais xaqen. Ils ont avancé les vacances. Eh, ǧeɛlen wissen d acu-ten akka les vacances-agi. Nekkini, arraw-iw ma ad ffɣen en vacances, ferḥen, ayɣer? Ttpropozin-asen-id. Xellṣen-asen Saint-Gildas à la Bretagne, lǧiha-nni, winna amek i s-qqaren, Saint-Nazaire, xellṣen-asen, c'est un village de vacances, nesɛedda, ddiɣ ula d nekk, nesɛedda dinna 15 jours auprès de la princesse, le bus à notre disposition, ttawin-aɣ nettḥewwis, kullec baṭel. Oui, arrac-nneɣ sɛeddan les vacances. Arraw-nneɣ ma ad ffɣen en vacances, ttruḥun. Il y a des centres de vacances aussi. Ttruḥun. Ttfaɣen. À la Côte d'Azur, ar Nice, lebḥer, hay hay. Kul msakit, mi d-iffeɣ les vacances, un jeune de 17 ans, la lxedma, la idrimen, la takeṛṛust, ad ixeddem l'autostop deg ubrid, ma yella wa t-yawin ɣer Uẓeffun, neɣ les 404 Baci, neɣ Berlin ma iɛedda-d, neɣ la remorque tracteur, hada acu d-iṣaḥen arrac-nneɣ msakit. Les vacances. Mačči d arrac kan, même tiḥdayin, ah. Même tiḥdayin. Yelli ceggɛen-tt. Ceggɛen-tt à l'Allemagne, tesɛedda les vacances. Mmi ceggɛen-t à l'Angleterre aussi, il a passé des vacances. Voilà, voilà les vacances. Wigi d ṣṣeḥ ttwalin-d arraw-nsen. Ha? I kunwi? I kunwi? Aha, surtout ma yella bâtiment i yezdeɣ. Ad yesɛeddi les vacances i les escaliers, i la cage d'escalier. Ah, wagi ma d mmi-k. Ma telliḍ txeddmeḍ, ad s-teǧǧeḍ tawwurt telli, ad yettali, ad yettṣubbu meskin, l'ascenseur ulac, ah. Des fois d asportif. D asportif i les escaliers kan, ah. Ha? Ad avancer les vacances. Ccher. Du 9 au 1er janvier. Anda akka ruḥen warraw-nneɣ? Ah. Donc, je dis, nekkini ttekleɣ ɣef les jeunes, ttekleɣ ɣef les lycéens, les étudiants. D wigi kan i nesɛa d tafat. Tmurt taqbaylit d wigi. Wamma ikanaren-agi yeɛṣan akka, ad ttrebbin leḥnak, wa ttceqqiren i Butefliqa, neɣ i xawa xawa, ad ttberrizen, ruḥen ad ttdragin tilawin, ad ttḥeggizen, ad ttkeḥḥizen tilawin deffir. Wagi ur t-xeddmen ara warrac-nneɣ. Arrac-nneɣ ma ffɣen-d pour une cause, mačči bac ad yaččar tilifu-ines d les numéros de téléphone, neɣ bac ad yaččar le sac-is d les numéros de téléphone. Xawa xawa, xawa xawa, ǧibuha ya lewlad, Ǧazairuna. Ah, ad yuɣal s axxam, ad yaf tameṭṭut-is ulac-itt, neɣ yessi-s ulac-itent, ddant akk d iǧadarmiyen. Ad tenger yemma-twen ma d irgazen kunwi. Ah, tewwḍem akk 60 sna, 70 sna, tettaṭṭafem tiɣmert i lǧameɛ. Arraw-nwen hna di leḥbus. Tamurt-nwen ad tt-sserɣayen. Ah? Tamurt-nwen ad tt-sserɣayen. Rnu-yas problème ameqqran. Mačči d tamurt-nwen kan i sserɣayen. Yettwaḍ lḥal mi ara ttwaliɣ Mi ara ttwaliɣ ṭṭḥaḥen am wigi, iṭḥanen am wigi, keččmen ar daxel n tudrin. D iṭḥanen wigi, wacu-ten wigi? D acu lfayda nesɛa yis-sen wigi? Init-aɣ-id d acu lfayda. Aql-aɣ en guerre, on n'est pas en guerre. D Texas nekni, mačči d Texas. La Kabylie d tamurt la mafia, mačči d tamurt la mafia. Mafia atna di Lmuradiya. Yella yiwen akken i d lministre, aha, izenz-it-id wagi. Yella yiwen lministre akken uṭḥan, ak yeqqar Marikan yekteb-d tiktabin comme quoi Masinisa d aqjun n les Romains. C'est grave, un ministre qui ose dire ça. Ahan wagi iɣaḍ-it lḥal. Ssid-agi, ssid-agi iɣaḍ-it lḥal. Acu kan? Hipsal, Hiderbal راح يشكي روما en 114 avant Jésus-Christ. Le Sénat à peu près عطى raison لهيدربال. يولي يوغرت قال له صار تروح تشكي بيا انايا لعند الرومان. OK، قتل. وزاد قتل des commerçants romains à Constantine Cirta. Et à ce moment-là, Roma déclenchait la guerre contre يوغرطة يا حابس. الضربة الأولى وين وقعت la première bataille؟ اي ماشي في تالا. La première bataille بعد هو من Constantine, il est venu vers l'est. يعني vers l'est où؟ واد زناتي، قرب لواد زناتي، إلى طلع du côté de ماونة، بما يعرف عين الصفراء، اللي هي السيتيل، وين تسكن هذيك تاع القيلولة، هذيك عرش هذيك. تاع القيلولة هذيك اللي قلت القيلولة هذيك. هي تسكن في سيتيل، تسكن هي في ماونة، في la tête تاع ماونة. C'est une tribu d'origine kabyle هذيك، جات en 1781، جابها الباي pour sanction d'impôt à Guelma. La tribu هذيك اللي منها تاع القيلولة. C'est une sanction à cause de l'impôt. Ils sont venus, قال لهم ما تسلكوش l'impôt, donc تروحوا تخدموا mes biens, les terres à Guelma. C'était déjà كاين العدد نتاعهم enregistré. يوغورتا قدم خدم trésor تاعو، خزن trésor تاعو في Sutule وغلب الرومان. La bataille de Sutule، تلقوها la bataille de Sutule. Ce n'est pas à Guelma ville, mais à Maouna. Déjà, اشتباك على الموقع entre كان عند دوروز هذايا، l'évêque دوروز اللي من اسبانيا وعاش في قالمة، et un autre على l'identification وين خزن ال trésor تاعو. يقولوا trésor مازال درك، روح تحفر عليه. من بعد وين راح يوغورتا؟ ال ministre-agi awen-yeqqar Massinissa c'est un كلب. يوغورتا راح لتيبازا de Numidie اللي هي تيفاج. Déjà, un historien français calcule la distance parcourue à Jugurtha par les mulets وفي الجبل à 29 kilomètres par jour. ودرك نجبدوها. تلقوها peut-être فيسبوك، في الفيسبوك، يعني عندي page فيسبوك. عن كل المزيفين والمزورين. انت المزور، اكبر مزور واكبر واحد عابس هو انت الذي اصطنع مملكة يوغورتا، والنص ثابت باللاتيني عنده 2000 سنة. Mais il n'a pas développé des faits historiques. احنا نهضروا على كتاب تاع سالوست، تاع مؤرخ روماني عنده 2000 سنة. عنده 2000 سنة، يعني عاصر بعد شوية جوجرتا. سالوست يتكلم على حرب حدثت في الإمبراطورية الرومانية، كما الذي تكلم تاسيت، تكلم على تكفاريناس. تكفاريناس، Augete positisque castris oppidum Tibiscum. في هذه هذا مثلا wid uma tesmeḥsisem. حكم بريطانيا. حكم بريطانيا. Voilà. بربري من الجزائر حكم بريطانيا. Alors, atan di Facebook, waḥed teslem. Alors, y a ministre algérien, twalam-t-id akk, aṭeḥḥan-agi. Wagi s wadda-agi, wagi. Ata, rǧu, amek ara d-nmer tura? Wagi, ata, wagi. Aṭeḥḥan-agi, s wadda-agi, ata, c'est un ministre algérien. Ak yeqqar Massinissa, c'est un chien des Romains. Voilà. Yecbeḥ wannect-agi fell-awen, ah? Ah, yerna truḥem tvuṭim. Jeddi-nwen, c'est un chien des Romains, yerna truḥem tvuṭim. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. A ccmayet. Tesɛim ara nnif, tesɛim ara lḥerma. Ah? A s-iniɣ i utebwin-agi, i bu-tebwin-agi. Ur yettsetḥi, ur yettneḥcam. Iṣurdiyen i tefkiḍ i Palestine. Atan acu ilaq ad d-taɣeḍ. Ad d-taɣeḍ yiwen sin les Canadair ɣef yiman-ik. Ah. Kunwi ad tettkellixem msakit ɣef lɣaci. Aha, nessekcem-awen-id lgaz, yewweḍ-d lgaz. Netta d aman i sen-bruncin. Ad ttkellixen lɣaci, zeɛma, ahan yewweḍ-d lgaz, heggan-asen ikunturen. Ayen bruncin-asen aman. Ha? Leɛben, leɛben ula, c'est n'importe quoi, l'essentiel, ad ɛeddin. Llan kra n yeqjan akken i diɣen, takit inselmen-agi. موجودة في جميع المناطق العربية والإسلامية وفي الجزائر. Muqel iqjan-agi. وهو استخدام النساء، استخدام الفتيات والنساء في التنصير. لهذا إذا دخلت مثلا بعض الكنائس في الغرب ولا هنا، تلقى دائما الكنيسة يجيبوا أجمل الفتيات يديروا الترنيم، الترنيم، يرقصوا ويغنيوا. فكثير الكنائس واش يديروا؟ يديروا أغنية تاع الجاز والبلوز والروك وكذا، يركبوا لها بعض الكلمات تاع التسبيح وكذا. فالناس تحب تغني، تحب ترقص. داخل الكنيسة تحولت إلى رقص وأغاني، ويجيبوا أجمل الفتيات يديروا هذا الشيء. لهذا، رحمه الله سيد قطب رحمه الله. Wagi ihedder-d, wagi anat, axabit-agi, ha, muqel. Ad tebɣuḍ ad tɛiceḍ akked wagi yeǧǧen wagi? Iɣyal am wigi? Iteɛtuɛen am wigi? Wigi awen-yeqqar i tmurt taqbaylit, tigi yettruḥun ar ligliz, ssexdamen-tent daxel ligliz. Tiqbayliyin, yenna-t-id s uqemmuc-is. Leqbayliyat. Ahan ziɣen takit, les chrétiennes kabyles, les femmes chrétiennes kabyles, c'est des femmes, ttruḥunt à l'église, c'est-à-dire l'église-agi pour lui c'est un bordel. Awet-as ad tesker tura. Ɛic tura, ɛic a Ḥmed Aberkan. Ɛic. A ddin n Ṛebbi-nwen. Asmi llan Iṛumyen, est-ce que teẓram Buɣni tesɛa le train neɣ ala? Ha-tt-a la gare n Buɣni asmi llan Iṛumyen. Ha-tt-an la gare n Buɣni asmi llan Iṛumyen. Yella le train Tizi Wezzu Buɣni. Yella le train Tizi Wezzu Ɛẓazga, yettruḥ arma d Bgayet. Ar tura mazal les rails, mazal kullec. Gaɛzul, mazal même les ponts-nni le train. Lǧiha Uḍar Friḥa Ɛẓazga, ttwaliɣ. Yella le train, anda yella? Ah, wasmi d-yewweḍ Bumedyen. Kullec, kullec yerraẓ-it. Bac akkenni ad ɣ-segrirben. Bac akkenni l'économie n tmurt ur tetterfad ara aqerruy-is. Ar ass-a n wussan mazal ara xeddmen annect-agi. Ad xedmen Lwad Ɛisi Alger, mais bac ad t-kemmlen ar Bgayet, bac ad t-kemmlen ar Tubiret, bac Iqbayliyen akk ad ilin à l'aise, sɛan ttawil, wi xaṭi. Incroyable mais vrai. Ay, ay, ay. Tura ad sen-d-iniɣ kan i Iɛerbuben. Iɛerbuben, Iɛerbuben, ad sen-d-iniɣ tameslayt-agi-nwen taɛrabt. Taɛrabt-agi d takerḍit i d-tukrem ar les juifs. Ur tesɛim ara tameslayt, d takerḍit i d-ukren. Am awen-d-fkeɣ la preuve, mačči nekk ara t-id-yinin. Ad awen-d-fkeɣ une preuve d tameqqraḥant. שלום לכולם. العربية والعبرية لغتان شقيقتان. سنتعلم اليوم كلمات جديدة باللغة العبرية تتشابه مع اللغة العربية. أعضاء الجسم. أذن. אוזן. فم. פה. مخ. מוח. يد. יד. عين. עין. راس. ראש. إصبع. אצבע. العائلة. أب. אבא. أم. אמא. أخ. אח. أخت. אחות. عالم الحيوانات. ذئب. זאב. ذبابة. זבוב. ذنب. זנב. كلب. כלב. فيل. פיל. نمر. נמר. حمار. Ha-t-an ay Aɛraben ur tesɛim ara lluɣa. Ahan d takerḍit i d-tukrem. Ha? Ahan d takerḍit i d-tukrem. Ahan ur tesɛim ara tameslayt. Tagi ak-teqqar lluɣa lɛarabiya tucebbih lluɣa-yagi. Non, non, non. Ad lluɣa n wigi tucebbih lɛarabiya. A ccmayet. Tesɛam tameslayt kunwi. A nekni nesɛa tameslayt. Tagi kunwi ur ttmeslayeɣ akka. D taqbaylit, taḥurrit, d tamaziɣt, d taberbarit. Ey! Ccmayet. Acu nniḍen daɣen tikt? Ad wen-d-iniɣ kan ttḥadaret iman-nwen ɣef kra n leḥwayeǧ akken i daɣen tikt. La viande hachée-agi tessem i tmurt. Attan la viande hachée amek i wen-tt-xeddmen. S les bottes daxel ata. Ahan duḥ duḥ s les bottes. Adret. Atan daxel uqaẓan. Wa twali. Hada. Hada s les bottes daxel uqaẓan, viande hachée. Eččet. Eččet ma yugar. Eččet a wlad, eččet. Ad s-iniɣ i uqcic-agi diɣen d aqbayli, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak, i yettṛebbi ifrax. Vraiment chapeau, tanemmirt-ik. Nxemma l'égalité. Kini ad ččeɣ sin ifassen, kunwi, mkul yiwen ad iṭṭef taɣenjawt-is. Voilà, bac da. Kini ad teččeḍ ass-agi ad tuɣaleḍ d tagucit. Aya, qim, ečč, voilà. Keččini ad tuɣaleḍ d aderwati keččini. Tayfusit, on peut dire ? Ayeffus. Ayeffus. Azelmaḍ. Oui. Ça fait un coup. Ad ččeɣ s uzelmaḍ, ad ččeɣ s uzelmaḍ. Sina uqcic-agi aḥuddu aḥunnu fell-ak. D ayen yessefraḥen aṭas, d ayen yelhan. Ma twaliḍ akka, même les animaux, neɣ ifrax, neɣ ayen ḥemmlen-aɣ, ḥemmlen Iqbayliyen, parce que nekkni nesɛa ul, nekkni ur nekrih ara, nekkni mačči d inselmen. Inselmen ak qqaren amcic, ilaq ara d-iqerreb ar ɣur-neɣ. Aqjun, ilaq ara d-qerrben ar ɣur-neɣ. Kullec, kullec d ccwaṭen. Ayaziḍ ma yettɛeggiḍ ṣṣbeḥ d cciṭan. D cciṭan i yettwali. D cciṭan i yettwali ma yettɛeggiḍ uyaziḍ. Am akken yekcem ar daxel lmux uyaziḍ, am akken iɛedda-d déjà d ayaziḍ, yettwali cciṭan. Uɣalen, awah, d lmalaykat i yettwali. D ddin n Ṛebbi n baba-k i yettwali. Ayɣer Iṛumyen qqaren-ak ayaziḍ yettɣenni? Ayaziḍ yettɣenni. Daɣen i yettɣenni. Le coq chante. Ur yettwali ddin n Ṛebbi n yemma-k, ur yettwali ddin n Ṛebbi n baba-k. Amek akka yettwali lmalaykat neɣ yettwali? Tuɣal tella wass i d-tenna d-ɛeddaḍ ayaziḍ keččini. A ddin n Ṛebb! C'est malheureux. Oui, azul fell-ak a Murad, aql-ik di Radio Tiziri. Tanemmirt i leqbala, leɛrada-nneɣ, Radio Tiziri. Donc, yella yiwen n lferḥ nniḍen daɣen takit, walaɣ-t ar gma-tneɣ Ɛmer Aberkan, Ɛmer Aberkan. Donc, yella yiwen di Dubaï, yebɣa ad d-yefk asurdi i la JSK bac ad tt-id-iṣubi. Ur ẓriɣ ara ma twalamt ccɣel-agi. Parce que atan tɛerḍem-iyi-d, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkni bla lemzeyya, anda tella tameɛreḍt, nruḥ, c'est notre devoir. Azul i Kusila Bercic, nxaq fell-as. Azul fell-ak, azul fell-ak a Murad. Azul fell-ak a Murad, merci beaucoup a gma. Le son, ulac ṣṣut. Azul ɛeddi ciṭuḥ. Iwala tendɛem. Il y a pas une autre solution, parce que l'autre solution, c'est dans la faillite. Mais, JSK tettruḥ, atan teddu vers la D2. Suref-iyi a Murad. Amek si tmuɣli-inek i tewweḍ terbaɛt? Société. Mais finalement, la société, kullec raḥ mexduɛ. Kullec d lmexduɛ. Kullec xedɛen akk, kullec fkan afus. Tura fkan afus. بطريقة عادية على كل حال، كأنه ما Hani yeriẓan ay yettru. كرة القدم اللي راهو في هذا الحجر هذا، كأنه الشعب جاي من أي بلاد، كأنه أشخاص هكذا عاديين جاوا من أي بلاد وداروا لهم un confinement. Le confinement ما كاش مشكل، الاحتياطات. Ur yeẓra même pas acu ad d-yini. Voilà, bon. Ay Iqbayliyen. La JSK sseɣlin-awen-tt. Ciṭuḥ-nni i nesɛa n utriku-nni awraɣ sseɣlin-t. Drapeau kabyle ugin-tt. Drapeau amaziɣ ugin-t. Tameslayt-iw kabyle ugin-iyi-tt. Tamurt-iw sserɣen-iyi-tt. Arraw-iw wwin-ten ar lḥebs. Yessi wwin-tent ar lḥebs. Tɛeddayen ɣef tlawin-nneɣ, kecmen s ixxamen-nneɣ, kksen sser ɣef yixxamen. Ur d-qqareɣ ara lḥerma, xaṭer awal-agi lḥerma, icba Rebbi, c'est arabe, c'est pas nous. Lḥerma, normalement, c'est une liberté. Ḥur. Nutni rran-t ḥurma. C'est-à-dire rran-t d lḥerma, zeɛma, nekkni xaṭi ur nesɛi ara, mačči d lḥerma. Tameṭṭut mačči d lḥerma, tameṭṭut c'est un pilier. Mačči d lḥerma tmeṭṭut. Qqaren-ak tameṭṭut d lḥerma, mačči d lḥerma. Tameṭṭut c'est un pilier, d ajgu alemmas. Ulac lḥerma. Ur y a pas de ḥerma, nekkni ur nesɛi ara awal-agi lḥerma, neɣ ḥurima, neɣ ḥermu, neɣ ddin n Rebbi, ulac ddin n Rebbi taɛrabt di tmurt taqbaylit. Nesɛa tafenṭazit, nesɛa tirrugza, nesɛa nnif. Lḥurma-agi-nwen, fkiɣ-awen-tt. D lḥur neɣ d lḥerma neɣ d lḥurima neɣ d lmeḥruma neɣ ddin n Rebbi neɣ lḥerma-agi-nwen, ar nerna-yawen-tt a sidi. Tixret-aɣ i wawal-agi lḥerma, ha? Ur t-nesɛi ara. Voilà. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, la ɛeṭṭleɣ. Déjà yettqerḥ-iyi uqerruy-iw. Am d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Nḥemmel-iken aṭas.